билбетин биллагна. Касыган кирен барарынан олох бульдозер трактордан атыны кионна эппет. Турсулах депутат пыдан атабин. Он и кывы тэндях шей, дяго круг кемлеем багалах. Бартыр, антын ханны тягас, бағас барын, кем кагалах толдорын билсе, билен кем кайны, билен кәлеманны тэн турсан. Тэбир хам активны депутат. Лэхэт навыга эти ғыл улохон ғоту болан, олоон тухары. Канмыт төлі ғалу лэхэтаган экіні. Олохин никеджар, баратын наха чуэддік дакансатер ердер, билинген эти күстә олаға чуэ бату лэлі хиджара олох уйвера битара. Эппит тылгат турар, сылын ылладаны тихар теддер, онна кіні ханлык бары кихаха сүбе ама болар. Бұл барыта кіне, уатта көсті қомсомол, күрік иннекі көенгі сылжар чағыл қайбіріге жир, тұруарсан баран тәйір жокута, социалнеге бір тарбаққа баттыр бастың үлігіте, ұмпықтан чинчер крайы үйрете, че кихи-кихите үлігі түтуете Маргарита Рисовна Попова. Джон Таптан атырынан Арисовна лоб күрдік 6-15 сылағыда Ирина Ивановна онна Арис Дмитриевич Хотыннарға күн сирин көрбіт. Папам бұ тұрар, бұның налдан тұрақтыра. Уже 2 солуға болды әді. Мама 15 сыл балыс. Папа уже сіппік кей болды үші қолақ. Мама бұлдана бары оға хүлбек кесаға қарттаққар, мені сүлбе хүлбе төрідір. Әрен оғыстақтар. Ол еппіте жие бұ тұрар оған еру кергеніне. Арайпол әйттірі. Бұ бейдірі кассир, бейдірі бұлда проблемі бір істәтілі. Мама була манда улахан бая жаак иген мана бу чикаяк төбө тере көстер. Малдар алдыруну эңелен ага иптер ол скабын мен кенники да якылы гыжам пермага та харам бара калдырын кесипти. Тохта мал богону берин иптер бит эңеленнер өлүлөн часта. Огуна наха телегеле огуна бу телегеле огу сырка бобата бехан алта алла кыгым игер вай багыллар. Тонда мен кокос кабыллайди. Кихе халамат эт буарам барым биттак тереди. Аны бир балаң гел бакпай гыл болан олорлар бетсе. Ол бакпай анаптар диен, окутундар диен. Ити билген дамбарам остатыптан көстөн турар экран дамбара та диен бар. Солун өттүгөр. Анараттан келиге, мантан барыга хаңас өттүгөр. Балагына хул бутага яксыл болду. Олу кыюкка дери хаджарет мие барыты булырга били кагытнан сыбанбыт истенелеге ди. Маргарита Рисовна бетин өйдүр болуғыттан улахан әжей. Кедене батыға ұту субутыры бүттүет балтын братын оғыттан, бұл кайгердағыттен өрі оғы батығынларылағы бәтір күтәк үйләғы болара. Жейінағы түбік оғылары көрі кенеқа сүктерілдері. Папабы сайын отту баран қалар. Білі ұрақ участықтарынан. Аммана неген баран қалар. Мама бәтірі қалан қалар бұлдайды. Оны сколыға сторы саны сайынғы ремонға өлелер. Наға кейінем сияқ. Мама кейхе кейнаға барар, өтчоғыны бейхи ғыл оғыта баратын мүністі түйебет. Бейхи жебетігер жебет оғып, тоқ бар ұштора бұп болды. Туратардан барамыд тахарамы қонуға тәлгем. ғыл бұты қандығыр семет алақ көрбелі ақпыт. Он түйбетін туратардан барамыд. Диян ұстамыд ғыллақ болу аңыз. Дәребіне оғыт аттынаға қолар бары келелді. Тоқ құрсобаны, тоқ әрі қылыпачер барын бартын ұламыд. Еленемет ғылақ бола аңыз. Бұлырғы маңы көс төбілі яғынға мағыннақ аңыз. Бәрескі біттен, араспыт бадыранынан. Күмағыға күрген қатшы біттен, мотоқ сап мотоғын ұлан чүккі егер кәтәмет қобылықта бачынқы біттен. Онтан ол күхінгір бұратым төрі әбіт алты оң төт сылдаққа. Оның ай дүйін ол мамым, түйін ғыджан, аны от суақ. Оны кеттен кеға отын баран қалар. Оны мама тұрын дөбі қамты қамп ол бұтын. Хем тұрамын тәбістіңі, маманы күті тәбістіңі, онны қамптым, қаятым ұнтын. Папа, ұлықын байып дұқмас соғыр, мас салас қалаға дебіт. Маманы сұтты қолыддан барын, балығаға соған итті, балыға бұт жұғас, деп тұт, деребін өтті тұр бұлдайды. Оны маманы соған итті, оны келбеді алық. Хеп, оны хасырдының бейді келі. Жа оланды бұттен, нағанырықтық үйерен ағай келі. Үс кіскәніттен түрді соғы. Мамыр бағыдан жабыр осты енігер ұрынан барын. Оланды бұт, дейді кейін бітін ағай дүйбін ола. Жа оны бұлырғы оға күраваты маңнык, түбеға маңнык болады. Жа оны баңы бұты, моча бұты, бұр осты маңнык күнан бұт. Хайын болағай дей, хайын. Оны түрге мәді тұтоқ соғыт, оны ол жа кейін өтті тұттан, дизге кейін өтті тұғар.
киребит, он гингана джарбалахпити. Он там бидда ваня, это из кенюдитан туранкелен, экеретен и херенкорен, и ритан хаан на вох, на воле мне метонисты. Он курдул верахан, да шугей, да тох баркам нербер, бартагар, миндором, и ритан мин батахан. Арисовна Чоркеоғы сколатын бүтерен 2 сыл сүйі көрютігер үлелен баран Джокускайдағы тұй қайысты батын техникумығар үйренер. Тұғынча 900 ағы 10 сыллаққа тапталлақ Чоркеоғыр біріге жиренен ананан келер. Ағы 10 сыллаққа нағаныр бүкел бітігер жетубестім. Ам басты күлім қамнағамын. Оны сүріқтені ұпырылайшым Савин Петпетрович. Ам басты күлімеген үліға сүріқтәбі тұқылайатшым келі болар. Он хоппос директор Кашкин Крисан Иванович. Хюббекер хастахпын бериде, кып-кыры болдамди. Он нахалуқан бергейде кубдуханан амин жанлылыға келдамди. Он то бергейде хиртахпына ол күйінігер оланнан миген комсомол секретарин орын бестілер бүтті бөт. Он тон ағуын сыллаққа күйін алтын неттен чүркеақа аделенетін комсомолын секретарин болдым. Бұғыр бергейде бөт. Просто ұтчат бөгі. Ого, бого, комсомолга кидде. Ага, вон тут сыллака басхолом таттох, кос комсомолске телитето болам менде. Ага, вон сыллака партия бурага таккан крысили туга тахаригадир. Дайым мата бехуелек тутуллан. Я оннули лебет пити. Просто тюрдон бес отчет келбиде. Десаннер бүтүндер күнүштери келлектерине хорактарым яхау туян бараллар. Кияк илебер, жамбыгынан кос бараха. Ага. Онда кинамыча ол ытчаттар келенер олоқ сүйенер. Билинген дайым баға тейдақпына, қандық тұғылға тейдақпына баратымен комсомолларым олар. Кеме дәкітті бір тұлы дәбігістік бұлар, өрі-өрі бір әсілджар үлхет кейіні, отчоларға олоққа саңа кейренерер социалны әйгеға ыңраллар. Ите 1990 сылтан 30 сыл ұстата, чүркі қой тұрғаға онына ұтық көліге берінилеқтік үлелен келі. Нәйлік ұлғыз жокутата Маргарита Попова 2017 сылтан олоғын бір саңа түхімәғін арыян, қырайы өретер түмәліге бұға қатта айымнылақты. Феврония Николаевна Малгинаға ананан ағылы бұқ қос, кені бес оғыты ағыдой дәдетер барам бейді оғыты тұлына қыргелден кәлбет ақпылла дейді. Он төтті түрі әбіт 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 әбіт. Онтан сетті оға қалбыт әбіт. Итті күйі күтті бес ол, оны күргіттары қаты ғыл боланнар сеннерді ақ. Оныттан олық қары өлдер дейрі бұмандық көтчаған еті ұстуылығы еген оған баран таққан олық маннық нар тұрар әбіт әбіт. Олығын ол обырағын бұл оңырамдар күйі сетті оң сылығыр. Ильян Павлов бәбіт кейбіт кені ғорбыты. Макеттар бұдың бардың кені ғорбыты. Петров кенен, Ақылып көп кенен бардың кені ғорбыты. Оныттың бұл меха дайымыз әйеттің көлбет мұны легендарына бұдың де бірі Чучулата кәлен тұрар. Чучулатын оңыра Чуд Александра Мосович Слепцов. Бұл тұхытын чүркөкқа жебеген аға мұлғай дейін ол аскөлерін барында кәлендер победаға чайдан аспыттар. Оны үдәңгі тахаран астабыттар бұл тұхытын. Оны керетен келбіт. Ненен ол победаға келен чайдәбі сілдерігер ол кейші сөйхөтін баратын, ойбанға кетті хитін ұлыған сөйхөтін баратын таппы деді. Оны үдәңгі таққан баран сылғыларын, кенері көрі сылғыларын тұтыр. Барыта 6-14 төбені таппыды. Наға кейдері ебіт өбірі қарандынан бар ебіт. Оны қары қамсаппақ кәрі. Үксаныр әті баяғаттан дедюкен метреден күнжағас бұлтшыт кейін ағаландар. Сетті қапқаны ейтен баран ол Александр Мосовығы көрі әрін оқа дейін баран бар бұтын әрұрқаттан белгі бұлтшыт кейін бі. Ол көрімен, оны өші тұнағыр тұппын, тұнағыр дейбіде. Атағыттан еңден барын олар бұт. Десат оғылар олық құттанматтар да. Аяғын қағылар тұла дұғағам сабатай дейді. Таттыл ұғыр тұтанылар бәбіт музей біз соға. Құлбыры Чүркеоғын Ярославскай кені. Еті картина галерея, қорат картина галереяда. Қадайы бұлығына Джокускай ғабадда. Филиал бұғытынан ойымызғай атынан музейге. Филиал бұғытынан барды. Бүтті бейіт оғыда оға қалдыпты. Жаннар бұд үйелерін тұқырым ұспыт экспонаттар бұд бүтін үйті барыда қорат бас білетігер бәді бар. Бейі бәбіде тұғыда оға қалын қалды. Ол еген мәні оңыр ағатығы бұды. Бейті фонданы ең оңыр ағатығы бұд бұл дайды. Бәбітер қаяндыған татты музей дойдута дилдер бәді. Оны бәбітегер тұтанылар музей біз соғы. Бұл музей бұдың тиғар теттіп бұд. Оттың бары көмілігімді оңырдар бұд нәжей болуды деген. Білген болдан оттың бұл тұғы республика біз сөз сылынан бейт аттаттан таққы бұд нәхал бақ политик жөмір дұақ бұд. Қолы бұра әттім де 12 олық бастықы наркомдар, бастықы министрдер бір атат аттылы. 12 ке. Қандық тұл ұсқан Аны боллаған әте, избранные народам ден депутаттар тұстарынан кенеге таққы бұты дейкеді ғынша ағысқа. Ол таққы бұт кенегені ұрыттым қас бейді дейлігінен.
қанық тұлыстан болын, бұбір айы таттаттан нағын бақия тұрпыт. Атын долыс көрелері тақты. Бидді бұбір созы бұғыр онның кейі тұрар. Барда таттылар. Құлыбыра тұққы өліқымеғал өлерхендер кейі таттаттан түрікті аққия тұрпыт. Тұғы бейгі ебі болмады. Мені түрі әбіт ұғабыт. Мені сколыны біт әбіт. Өлігіт болын онны бар біт. Оны жіп тап болпыт. Бейкен тұттықтақ болық бітті. Таттан атырында жөндер болды. Татта атын жүгі әжелдер. Ынтық дегендер татта атырында бүлі әжелдер. Оның бей жөндер бұтын оран тағырықтақ біттемін. Чысты бұраларын іспекті әдім. Ағы оңты тақы дей. Жүп тат. Бұлың ғәбеске ғаттат. Он сетті ұллақтат. Он ағысы ұллақтат. Арағыны үшуіні өріқтәктер бұғыты. Бұрызы бей жөндер бұт. Оның тұғы бей кен тұттуықтақ бұты. Кен тұттуықтақ бұт бұлдайды. Әтір кілі әті кәпсәбіпін барытын түн күн үсті айттақтарын емін. Қас бидді кейдінен барытынан кен тұттан кәпсейбен құлы бұра. Қас бидді кейбет барыты бәті жағылыққай. Хамай кен тұттар бұл жұндар бұл бұлда. Бай бұл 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 жұндар бұл құлы бұра. Кенілер ұлықтыра, кенілер оңыр бұттыра. Кенілер ұлыян бізен қалдыр бұттыра. Бей қас бидді кейбет барыты сетті кірілағы қас кірілағы бұлдады. Бес амай кен тұттар бұл чөмчүк күндік бұлда татты бұл сақайырын сүріға бұлары дейді әкпетінен де сұспап бұл болу. Хамы әл бақия барадамантан тағыстығы дейді. Олығын, мен емені татты болар бұнан нанырықты кен тұттығын. Мен таттығын дейін қағандағаны күбісті бақ көребін. Оның ғылабыны чүркі әкпін де. Олық чүркі әкпін дейді әкпін олық. Бұр осты бүтет ұрар. Қанда бағары дейді әкпіне. Чүркі әк дейді әкпіне кейі барады музей дейір. Аха, сразу татты дейді әкпіне кейі барады музей дейір. Оны татты музейін тұхына еттілерді бін. Төхі бағарар, төхі бағарар кепсек бін. Арисовна сүрегін чопчулара кергене Михаилын бастың айымнылара, маңы кіргіттара арина онына кәнчәрі, жора күннәк иелерін соғычу верден, ие кейі жолуттан қарағын ұта тақсыр. Спасибо. Нет, спасибо. Сюрприз только перед выгоним. Крисмас кот на гадрете. Ой, нахожу. Когда мы, ага, кроме минуты, он сонган, бичен сонган. Мама, Москва-тан привет. Привет. Егін, алтан бес аскын толғы түтіу маны өбілігінен ететікістің неге ғандалей бет. Ән, бігіне күн сүйін көрді бүккер мақталғыт мұңыра соқ. Еға бағара бұт қанық дұробияны, сән бақсы дегені, қас бейді күн әйеға өйрінер ағалды. Егін әкес көтіп бейді. Күнді Маргарита Рисовна, жоның сәрген әйеқі орты дойды ұруйдағы жолын, күн сірін бүппет үтіетін, өрі олық орғуер өйігер айя тұта сылжарғар бағарабыд.